Хәйерле көн, дуҫтар. Был Шарджа тигән ҡала. Шарджа ҡалаһында менә шундай ғәрәптәрҙең үҙҙәренең айырым кварталдары бар. Был ерле ғәрәптәрҙең шундай йәшәйҙәр. Менә шундайыраҡ уларҙың өйҙәре. Бында шулай уҡ айырым үҙҙәренең паркы бар. Бына шул диварҙар артында ул урынлашҡан. Һәм теге яҡта төрлө бизнес центрҙар, оҙон биналар, шулай уҡ фатир биналары башлана. Ул яҡта күберәк мигранттар йәшәйҙәр. Ерле халыҡ бына шундай өйҙәрҙә йәшәйҙәр, виллаларҙа. Бында, кстати, иҫке өйҙәр бар. Тоже ҡыҙыҡ. Мин кисә төшөргәйнем ҡараңғыла. Нисек күренер. Хәҙер әҙерәк йөрөп киләм. Ҡарап башҡа төрлө урамдарын, бында туристический урындарын. Был яҡҡа ҡарағыҙ. Бында яңы бер Шарджа Мол тигән төҙөләме? Йә отель микән ул? Нидән картанан ҡарағайным мин. Бында урамдары тап-таҙа былай. Матур ғына ҡыйбат машиналар тора. Бына бына шундай элеккерәк өйҙәр ахыры, менә иҫкерәк өйҙәр. Бәлки икенсе йылдарҙа төҙөлгән. Бына теге янында тора. Улары уже яңы өйҙәр. Менә шундай ҙур вилла, тәҙрәләре әҙерәк ҡояшлы яҡтарға ахыры. Ну, бында эҫселер инде, шуның өсөн шулай төҙөйҙәрҙер. Теге күберәк ҡояштан нисектер ҡапланырға ти. Вот ана шундай был үҙҙәренең мәсеттәре бында. Хәҙер мин Флаг тигән утрауға барам. Флаг утрауы тигән бар. Ул нидән теге лагуна бар. Лагуна, шул лагуна бер яҡ ярын, икенсе яғын, икенсе яҡ ярын тоташтыра. Ана шул урынға барып киләм. Бында бына шундай иҫке өйҙәр бар. Бына шундай иҫке өйҙәр. Был өйҙәр 60-нчы йылдарҙа төҙөлгәндер ул. Янында яңы өйҙәре. Кем был, кем белә был ниндәй емеш, менә шул пальманың әллә ниндәй бер емеше бар. Белмәйем. Түгел. Бер мәсет бында. Урамдарҙан үтеү бик-бик ҡыйын, сөнки бында светофорға баҫам, баҫам бәренә. Әллә нисә минут көтәм дә көтәм. Былай йүгереп үтәм тиһәң, бында ныҡ тиҙ машина йөрөй. Бына әле саҡ теге яҡтан үттем. Хәҙер был яҡҡа үтергә кәрәк. Тағы көтөргә бында оҙаҡ ҡына. Саҡ-саҡ светофорҙа көтөп юлды үттем. Һәм бында менә шундай урындар башланды. Әл-Хикмәт тигән мәсет. Ни өсөндөр мине сразу бында нитәләр, таныйҙар. Are you from Russia? Тип һорайҙар. Инде Рәсәйҙәнме тип. Белмәйем, нисек мин былай рустарға оҡшамаған, ләкин уларға бәлки мин шулайыраҡ күренәм микән? Кейем, кейем менәнме нисектер инде белмәйем. Ләкин улар нисектер таный һине сразу. Бына был Халид лагунаһы. Тегендәгерәк флаг, флаг күренә, ул байрағы, Эмираттың байрағы. Шуның өсөндөр бәлки был байраҡ утрауы тип атала. Flag Island. Бында төрлө бизнес-центрҙар, фатирҙар. Бының ярында урынлашҡан. Шул ярынан әле мин атлап китеп барам. Теге утрауға. Бына шундай күпер. Шаржаның бер яғынан икенсе яғына, һәм бында мин уйлайым, шулай уҡ кем Дубайҙа эшләй, кем Шаржада йәшәй, шулар был яҡҡа үтә был юлдан, был күперҙән. Шуның өсөн машина күп, гел машина күп бында. Шулай уҡ был Аджманға китә был юл. Һәм бында ҡара, бында балыҡсылар ултыра. Балыҡ тоталар. Бында аквапарк бар икән был. Ынйылар донъяһы тип тәржемә ителәлер башҡортса. Һәм ул түләүле, бына үтеп булмай. Шуның өсөн хәҙер был бушҡа инә торған урынды эҙләйбеҙ, ҡайҙан керергә була. Миңә яр буйы кәрәк ине, яр буйына Шаржа күренәсәк. Шуның өсөн хәҙер эҙләп ҡарарға, бәлки барҙыр ул. Был яғын, был яҡ ярында весь аквапарк икән, шуның өсөн унда кермәнем инде. Ярға сығып булмай. Ләкин бынан да күренә нормально. Был яғында Аль-Джубейл порты. Тегендә балыҡсылар йөрөй. Бында ла әле төшөрәләр. Граффити.